Сейчас вошли вот в класс той школы, где учился Платон Ойунский, но тут парты есть, но это советского периода, это точно, но это парты Черкасской средней школы, которая носит имя Платона Ойунского. Да? И на этих партах когда-то сидели, ага, конечно, учащиеся школы, среди них вот такие совсем никому не это, неизвестные, неизвестные мальчики, девочки, но позднее они стали вот такими писателями. И мальчик я когда-то сел на эту парту и учился. Чөркөөх музейын халайаачытын быһыытынан бу Кэскил хаһыат биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттыы сылдьарынан наһаа үөрэбин, махтанабын да диэххэ сөп. Уонна оттон биһиги ыччаты иитиигэ республикаҕа ыытар үлэҕитин өйдүүбүн. Наһаа биһиэхэ билиги кэмҥэ оҕону иитиигэ ити аакка курдук кэскиллээх үлэнэн дьарыктанаҕыт. Манна ити 37 сыллаахха репрессиялэммитин гынна да кэннэ кэлин 56 сылга реабилитацияламмытын да кэннэ бу балаҕаны икки атах дьэ бэйэтэ көрөн-истэн араас уотугар сиэппэккэ бэйэтин уоттаан кэбиспэккэ көтүрэн биспэккэ сүрдээх сүрдэ тутан олорбуттара. Оҕо сылдьан манна биһиги Дьүлэйтэн бэлисипиэтинэн кэлэн оскуола оҕолоро көрөн-истэн Ойуунускай туһунан манныгы кэпсээннэр истибиппит. Онно сылдьыбыт оҕо наһаа элбэх буолуохтаах. Ойуунускай оҕо сааһын туһунан кырдьык ыччат оҕолорбут хаһыаттарыгар киһи кэпсиирэ элбэх. Ону ол гынан баҕар хатылаан хатылыырым буолуо. Ол гынан билэрбин кэпсээтэххэ Ойуунускай дьиҥэр кыаммат дьиэ кэргэҥҥэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ үөскээбит буолан 14 сааһыгар оскуола киирэр. Ону даҕаны бу нэһилиэк туга мецената үөрэхтээх учуутал киһи Сипсев Матвей Матвеевич диэн ити оскуола астары бэйэтин дьиэтин биэрэр. Мантан 500 метрэ хардылаатахына даҕаны бурдук. Иннинэн ити Быккардыгар чараас баа таҥастаах уол дьэ үөрэнэр, үөрэҕэ хаҕылыыр. Түөрт кылааһы бүтэрэр. Ол гынан баран Ойуунускай бэйэтин ахтыытыгар баар. Били үөрэнэр кэмигэр Оччолорго ас-таҥас син биир тиийбэт. Инньэ буолла табаарыстара кинини туохтуур эбиттэр. Исписээнэ дьиэлэригэр хонноро дьэллэр эбит, кыаллар ыал оҕолоро. Онно тиийдэҕинэ наар олоҥхолоон, чабырҕахтаан, туора көрдөөх кэпсээннэри кэпсээн, туох да дьоро киһи буолар эбит. Бу оскуола оҕото тиийэн холобур инньэнэн элбэх оҕо туохтуур эбит, илдьэ барар эбит. Аны буоллаҕына арыы кыаллар ыаллар буоллаҕына эрдэттэн Ойуунускайы хакаастаан, бэйэлэрэ кэлэн тиэйэн илдьэн, хоннорон, аһатан, ол быыһыгар тугунан көмөлөһөр буолуохтаах да кэпсээнин истээри, олоҥхотун истээри, чабырҕаҕын истээри. Дьэ тирдик, онон ити бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оннук эбинэн аһыыр этим диэн бэйэтин хуругар баар. Ити дьэлбэҕэ этэр. Уонна оттон бэйэтин туох ахтыытыгар хуруйбатааҕын номорон атын дьоннор этэллэринэн эрдэттэн кини сүрдээх кыанар эбит атаҕынан. Уонна уопсайынан үсүө буччут Булду сүөдү бултуур эбит. Булт ньыматын буотун оҕо эрдэҕиттэн ото тыл өттө барыта булчуттар буоллаа дии. Иннинэн арыы чороччулааттар эрэ улаатан иһэр оҕо бүлүөрдээх чугас тыаҕа куобах туохтуу туһахтыы гэннии элбэхтик сүүрдээ көттөҕө дии. Ону хуорум оллоон этэн турар. Дьэ Миигин Николай Кимиздиэччи бу дьэ биһи дэлбэрийбиккэ кэллибит дьэ бу дьэ бу тумусунан бу манан дьэ суорун ыы ким Ойуунускайы үүрбүтэ манан тилэҕэ кытара-кытара үүрбүтэ маны аны бу тыл өттүн бүтүннүүтэ бултаах күөллэр игин бааллар дьэ бу манна бу дойду кинини булчут оҥорбута дьэ аны алаастан алааска түстээн аайы ыал бөҕө оччолорго. Иннинэн буоллаҕына күһүҥҥү куска, һааска куска кэрийэн бултааһыҥҥа аны туох били кыаллар атаҕынан кыаллар эҥин буолан сыыдамнык сылдьар буолар. Элбэх ири, элбэх тугу көрөр. Иннинэн бултаахтык, алтаахтык, бултаах-алтаах сирдэринэ сылдьан ол дьонугар булдаан бултаан алтаан кэлэн үөрдэр үһү. Итирдик. Ону ол кини булчутун туһунан биһи мин анаан-минээн дибизе конустан ииппатаам гынан баран бэйэтэ кэпсиир этэ. Айа соҕот даҕаттан оннук туора таттарыылаах этэ.